Process is what you download the data with and prepare the data to go into the interpretation packages. So the process ka jaro data re yu pi ro the inversion lo ko package se thai ma no. We went over the preparation of the sequences the other day, but what I've done is put together in pictures a series of steps for you to make sequences. Series stack တွေကိုထည့်ပြီးတော့လေ sequence လို့ကိုတနေ့ကပြသွားတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါပြထားရရှိတယ် So we'll provide this PowerPoint presentation as a PDFs that will add to the package that you got the other day, the set of pictures you got the other day. ဒီဟာတွေက PDF file တွေဖြစ်ပါတယ်ဒီ slide တွေကိုအဲ့ဒါဟိုနေ့ကပေးထားတဲ့အဲ့ file နဲ့တူတူဒါထည့်ထားပေးမှာဖြစ်ပါတယ် But I think it will be better in pictures than if it was just in words. ဆိုတော့ပုံနဲ့ဆိုပို့ပြီးတော့လွယ်ကူမလားလို့ပြောတဲ့အကြောင်းပေါ့ So when you're preparing your sequence, you select the line. I don't know if, does anybody have Electra Pro running on their computers? ကွန်ပျူတာဖွင့်လို့ရလား Electric Pro ကိုဘယ်လိုရဒီခါကြည့်သွားအောင် so it's better for them to It's hard to see it on here. So we're on the creation screen grid. creation screen grid ထဲကိုရောက်နေပါတယ် And we select line line ကိုရွေးရမယ် and then next. next ကိုနှိပ်မယ် And then we're given the choice to make our X spacing. အဲ့မှာ space ကိုရွေးရမှာဖြစ်ပါတယ် so electrode ရဲ့ space ကိုရွေးတာဖြစ်ပါတယ် We were running 4 meters in the park. We may run 5 meters or 10 meters 4 tomorrow. မီတာကွာလဲရတယ်5မီတာကွာလဲရလို့မျိုးရွေးလို့ရတယ် And then the X grid size is how many electrodes do you have? electrode ဘယ်နှခုရှိလဲဆိုတာပါမယ် So you remember Doug saying that on our survey on Wednesday, we bent electrodes. We put electrodes out to the north and to the south on an angle. so ကျွန်တော်ဒီမနေ့ကလည်းခုနကလည်းပြောသွားတာပေါ့နော်ကျွန်တော် electrode တွေထည့်တဲ့ခါကျတော့ချို့နေရာမရှိတဲ့ခါကျတော့ကိုယ်လိုက်ရတာ electrode တွေရှိတယ် So we weren't using 12 of our electrodes. ကျွန်တော်ဒီ12ချောင်းလောက်ကိုကျွန်တော်မသုံးခဲ့ရဘူးအဲ့မှာနော်ကျွန်တော်ထည့်မတွက်လိုက်ရဘူး So what we could do is set this to 60 electrodes instead of 72. so အဲ့မှာ92လို့ရေးမဲ့အစား60လို့ကျွန်တော်ရေးလိုက်60 right 60, yeah. But what we did with Prosys software is we just removed the data from those 12 electrodes. so ကျွန်တော်တို့အဲ့12ချောင်းelectrode ကelectrode 12ချောင်းစီကနေ data တွေကိုကျွန်တော်တို့ဖယ်လိုက်တယ်မယူဘူး So you can do it either way. ဆိုတော့ဒီမှာပဲဒီမှာပဲကျွန်တော်တို့ဒီ electrode ကို short လိုက်ပြီးဆိုလည်းရတယ်မ short ပဲ92ထည့်ပြီးတော့မှ data ထွက်လာမှအဲ့ data ဖြတ်လိုက်တာလည်းရတယ်နှစ်မျိုးလုံးလုပ်လို့ရတယ် So then you select automatic grid. I'm automatic grid ကိုရွေးမယ် You create the grid. I'm create ဆိုတာပါမယ် And then you get the positions of all the electrodes. ဒါဆိုရင် electrodes ရဲ့ position သူတို့ရဲ့တည်နေရာတွေ့လိမ့်မယ် And the number that the electrode is. ဆိုတော့သူတို့ရဲ့အရေးအတွက်ပါမယ် So we did that on Thursday last week already. ဒါကျွန်တော်ဒီတာတာပရင်းနဲ့ကျွန်တော်လုပ်ခဲ့တာပါနော်ဒါလေး This just provides you with the step-by-step instructions. ဒါတော့အဆင့်ချင်းစီဘယ်လိုလုပ်ရတယ်ဆိုတာကိုဖော်ပြထားတာဖြစ်ပါတယ် So now we're on the configuration screen. The configuration screen ပေါ်ရောက်ပြီ And then we're doing these steps here. configuration screen မှာကျတော့ဟောဒီအဆင့်5ဆင့်လောက်ရမှာဖြစ်ပါတယ် We select the type of array. We give a name to it so we can recognize it when we download it in the data download လို့ set. ရင်မှတ်မိအောင်နာမည်ပေးရမယ်ပြီးတော့ array type ကို array ရဲ့ပုံစံကိုကျွန်တော်ရွေးမယ် Then we select row because we're not going to collect IP. the row ကိုကျွန်တော်ရွေးမယ် IP ကျွန်တော်မရှိဘူး We select the time, 500 milliseconds. 900 millisecond ရွေးမယ် So you saw that Usoneng, was it? His parameters were
2,000 milliseconds. တော့ millisecond 2000လို့ So 2 seconds. တော့2 second ပေါ့ And for his stacks, he had minimum stack 4, maximum stack 10. stack ကိုကြတော့ minimum အနည်းဆုံး4ခုနဲ့အများဆုံး10ခုသွားထည့်ထားတယ်မလက်ကပြသွားတယ်ဥစုနိုင်ပြသွားတဲ့ဟာပေါ့ဒီမှာကြတော့ And so that was because he was collecting IP. ဘာကြောင့်သူက IP ကိုသူက IP ပါထည့်ထားတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ And you have to collect IP for at least 2 seconds. IP ကကြတော့2 second လောက်တစ်ခုချင်းစီအတွက်2 second လောက်ကြာတဲ့အခါကျတော့ Because it's a decay of voltage. The voltage ကိုပို့ပြီးတော့ကုန်စီတယ် So you have to collect for 2 seconds to get the decay for IP. ဟောအဲ့ decay ကိုရဖို့အတွက်တယ် decay ဆိုတော့ Yeah, the drop. second လောက်ကြာတယ် decay ရဖို့အတွက် And the other thing for the national work that has been done so far is that they're not doing a lot of measurements. They had, for instance, 39 electrodes on the one survey, and we have 72, and we're collecting 2,000 pieces of data, and they were collecting 150 maybe. သူတို့ကြတော့နည်းနည်းရေတွက်နေတယ်ပေါ့ဒီမှာကျတော့82ကြီး electrode တွေကျွန်တော်ယူထားဆိုတော့အများကြီးပေါ့ point data point အများကြီးရမှာပေါ့နော် So that's why we just collect for half a second. အဲ့ဒါကျွန်တော်က electrode လည်းများတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ second web ကိုပဲကျွန်တော်900 millisecond ချက်ထားဖြစ်ပါတယ် second web ပေါ့တော့ So then we put our Q, and we use 5 to make sure we collect data, 5%. So that the numbers over time, over 2 seconds of data collection can vary by 5%, and we still keep the control data. Q ကိုလည်းကျွန်တော်ယူရပါမယ်သူကြတော့9ပေါ့9လောက်ချက်လို့ရတယ်9နဲ့တစ်ကနေ9ထိပေါ့ And then the stacks 2 and 4. stack ကိုကြတော့2 4ထည့်ပါတယ် So the data that we collected on Friday had about 5% went to 4 stacks, the rest were all 2 stacks. တော့9ရာခိုင်နှုန်းအပေါ်ကအနည်းဆုံး2 stack အများဆုံး4 stack Remember, as long as the data after 2 stacks, 2 cycles, is within 5%, it doesn't do more stacks. so stack ကနှစ်ခုတွဲမှာပဲလောက်တာနှစ်ခုကနေ4ခုတွဲမှာပဲလောက်တာပေါ့အဲ့ထက်ပိုပြီးမလောက်ဘူး stack ကို And then we select the voltage injection parameters, VP 50 millivolts, and 600 volts. ဆိုတော့ကျွန်တော်အမှကျတော့ parameter နဲ့ကျွန်တော်ထည့်ရမယ်လက်စီကြောင်း injection ကိုရွေးချယ်ရမယ်ဖြစ်ပါတယ် injection ကိုကျတော့ BP ကိုကျ50 millivolt ထည့်ပြီးတော့မြင့်ဆုံးကကျတော့စက်အားဖြစ်တဲ့60 volt ထည့်ရပါတယ် So the national level ones are the R2, which is 4 channel and goes up to 800 volts. သူကကျတော့800ထိ volt ထိသွားတဲ့ဒီဥစ္စာကိုနေပြီးတော့ရုံချုပ်မှာတုံးတဲ့ဟာကျတော့သူကကျတော့4 channel နဲ့သွားတဲ့ဟာမျိုးပေါ့နော် So it would collect the data that we're going to do faster for dipole-dipole, which one the national one the national one. the dipole နဲ့လုပ်မယ်ဆိုတော့အဲ့ရုံချုပ်ကစက်ကပိုပြီးပြန်ပါတယ်တဲ့ But not the Wenner-Schlumberger. It would take when the I same slam a time. race ဆိုတော့အချိန်တူတူလောက်ပဲတင်ကြပါတယ် And then this one is 600 volts, and the national one is 800 volts. နေပြီးတော့ရုံချုပ်မှာရှိတာက800 volt ဒါကျွန်တော်လက်ထဲမှာရှိတာ600 volt ဖြစ်ပါတယ် But 600 volts should be enough for all 72 electrode spacing surveys that you would do. ဆိုတော့ဒီ92တိုင်းစာလေးကျွန်တော်လုပ်ပါhow many 600 volts for 700 meters. 920မီတာအတွက်ကိုကျွန်တော်လောက်ရမယ် volt အား600ဆိုတာလုံလောက်တဲ့အားပါပဲ So then you build your sequence. ဒီမှာ sequence တွေတိစောက်ရမှာဖြစ်ပါတယ် And for our Wenner-Schlumberger, we would always have these numbers as 1. 1လို့ထည့်ပါတယ်ဒီမှာ But for dipole-dipole or for pole-pole, if you start doing pole-pole, set these numbers for 2 because this is a 2-channel system. 2 channel system လို့ dipole pole လို့ဘာလို့လုပ်မယ်ဆိုရင်တော့2လို့နှိပ်ရမှာဖြစ်ပါတယ်တဲ့
if you were doing it with the national system, you would set it for 4. အဲ့ဒါဒီရုံးချုပ်မှာရှိတဲ့စက်နဲ့ဆိုရင်တော့4တောင်ကရေးလို့ရမှာဖြစ်ပါတယ်တော့4 channel ရှိလို့ And then, do you remember how we set these? That we just highlighted them, double clicked them, or ဒီ highlighted စက်တင် them? ချတဲ့ပုံစံကျွန်တော်ပြထားတာမှတ်မိလား Is everybody comfortable with that? Any ရလား questions? လိုက်ရလား Any questions? And this, I would always use this sequence for dipole, or something. Pardon me, for Winter Schlumberger, or something similar for dipole. So 6, and then 1 below 6, 1 below 6. And that's because the noise gets greater if you go beyond 6. The noise, the background noise. ကဲဒါ6ချက်ကျော်သွားရင်နောက်ခံ background ကလာမဲ့ noise တွေကပို့ပြီးတော့များလာမြင့်လာမယ် And that's explained up in there. So, and then you click on the standard compute. standard compute လို့ကျွန်တော်ယူရမှာဖြစ်ပါတယ် And then you can look at, that's the pseudo section of data that you're going to collect, although it doesn't have values in it. That's the positions or the levels that Doug was talking about. တော့ဒါဒီ pseudo section လို့ခေါ်ပါတယ်ဒါကကျတော့အဲ့လိုမျိုးပေါ့အလျားအဲ့လိုအပေါ်မြေပြင်ပေါ်မှာကျွန်တော်တို့အလျားပို့ပြီးတော့ခြေတာနဲ့အမျှအောက်ကိုကျွန်တော်ပို့ပြီးမြင်ရတယ်ပေါ့မြင်ရတဲ့ပုံစံကမြင်နိုင်မဲ့ပုံစံကိုကျွန်တော်ပြသထားတဲ့ဥစ္စာပဲဖြစ်ပါတယ် And you can see on the previous window or this window, it tells you the time that it's going to take approximately to collect the data. အဲ့မှာကျွန်တော်တို့ data collection လုပ်တဲ့ချိန်မှာခန့်မှန်းကြာချိန်ကိုကျွန်တော်ထည့်သွင်းထားတာဖြစ်ပါတယ် Oh. Just a second here. Oh, I thought I had the view window there. Let's escape from this. The view sheet is important to look at so that you understand the sequences, the quadrupoles that are being collected. 1, 2, 3, 4 is the first measurement. So that's using electrode 1, 2, 3, 4. The ဒီနေ့ reason တောင်းလေးကြတော့ဒီ electrode တင်းနဲ့တောင်းလေးကိုပြောရဖြစ်ပါတယ်ဒီဟာကျတော့ quadrupole နဲ့ပတ်သက်ပြီးဒီ view sheet ကအရင်လည်းအရေးပါပါတယ် So there's 2 things we haven't talked about very much. One is a roll along. You can call it that. Yeah. So you see that graph there. ဒီ graph ကိုကြည့်လား This is the dipole. တိုက်ပါ Here's what a roll along looks like. ဒါ row along နဲ့ row along ဆိုတဲ့ array ရဲ့ပုံစံပါတဲ့ဒါ So that dipole one that I just showed comes down like that. အဲ့လိုမျိုးကြာလာမယ် dipole ကခုနပြတဲ့ပုံစံအတိုင်းပါ But I want to extend my survey farther. ကျွန်တော်ရဲ့ survey ကိုပို့ပြီးတော့ရှေ့တိုးပြီးတော့လုပ်ချင်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ So I can take another cable and put another 16 or 18 electrodes in here. အဲ့မှာ18ခုလောက်ထပ်ထည့်မယ်ကျွန်တော်ထပ်ပြီးတော့လုပ်ချင်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ And I pick up my unit unit ကိုယူမယ် and move it to the middle where there's 2 cables on either side. ဆိုတော့ cable နှစ်ခုပါတဲ့ဘက်ကိုသွားမယ် Anybody give me any paper? Maybe we'll turn that around, because I guess you can use the backs next. Oh, I'll find something I can use here. Let's just pull one out. Grab the inside. Step for each other. So, I don't know if you can see this or not, but can you see that?
တွေ့တာတဲ့ So we've got 4 cables out in the iris unit. 1, 2, 3, 4. We want to extend it. So we could pick up this cable 1, move it to here. Comes cable 5, but we have to move the iris unit into the middle again. ရလားတော့ကျတော့ခုနပြော cable 4တင်းနဲ့3လေးရှိတဲ့ခါကျတော့1ကိုဒီဘက်ပြောင်းလိုက်တော့5ဖြစ်သွားတယ်ဒါပေမဲ့ तू က set ကိုတော့အလဲကိုပဲပြန်နေရရွှေ့ပြီးပြန်ထားမယ် Do you understand that? Maybe not so much. နားလည်လား We draw the nuts. Yep. So here, we collected that data. Now we want to collect that data. ခုနကကျွန်တော် data collection လုပ်လိုက်တာကို3 can ကို collect လုပ်တာအခုကျတော့ဒီ 5 ကနေကြားတဲ့ဟာသိကျင်တဲ့ကျွန်တော်1 cable 1ကိုပဲ5ကိုပြောင်းလိုက်တာဆိုတဲ့ခါကျတော့3နဲ့4ကြောင်း set ကိုထားလိုက်ရတယ်လို့ပြောတာ So let's say we collected 2,000 data points. အဲ့မှာ data point 2000စာလုပ်ယူခဲ့ပြီလို့ဆိုပါစို့ We could move everything over and collect another 2,000 data points. A ကုန်လုံးရွှေ့ပြီးတော့နောက်ထပ်2000စာ data point ကိုထပ်ပြီးတော့ record လုပ်လို့ရတယ်ဟိုဘက်ပြန်သွားလို့ရတယ် But we've already collected all that data. အဲ့ဒီမှာပါပြီးသား data တွေဖြစ်တဲ့ကြာအကုန်လုံးပြန်မရွှေ့တော့ဘူး So we don't have to collect it. cable again. အကုန်လုံးပြန်ရွှေ့မယ်ဆိုတော့နေရာပြန်ချမှာနဲ့ဆိုတဲ့ခါကျတော့ဘယ်ဖြစ်လဲဆိုတော့ပြီးတော့အဲ့မှာရပြီးသား data လေးဖြစ်နေတယ်လေ We just want to collect the data in here. အဲ့မှာ test sound extension လုပ်ခြင်းနဲ့ data တွေပဲကျွန်တော်တို့ collect လုပ်ခြင်းတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ So that's a roll along. We're just collecting a little bit of data to extend our line, and we could do another one. And we could do another one. အဲ့လိုမျိုးလောက်သွားလို့ရတယ်တောက်လျှောက်ထပ်တိုးပြီးလောက်သွားလို့ရတယ် And each time we're getting another 180 meters. 180 မီတာလောက်လို့ချက်ပြီးတိုင်းသွားလို့ရတယ် But we're only having to collect maybe 800 points. 800 points. 800 each time. တို့ကြတော့ data point 800စီတိုးပြီးတော့ကောက်သွားလို့ရတယ်ပေါ့အဲ့ဒါ roll along is it roll along Roll along. roll along နော် yeah Everybody understand now? အဲ့ဒါ roll along လုပ်တယ်လို့ခေါ်ပါတယ် It's like a wheel, right? I don't know the pronunciation that's why It's like a wheel, yeah. fine It's a bit of So- a strange word. There's the dipole. We go back to our configuration, and if we want to do a roll along, ElectroPro will set up the sequence automatically for us. roll along လုပ်ခြင်းနဲ့ဆိုတော့ဒီမှာဥစ္စာက electric pro ကလည်းသူက sequence တွေကို automatic လုပ်ထားပေးတာတွေ့ရလိမ့်မယ် So that says create roll along sequence. အဲ့ဒါ roll along sequence ကိုမှရေးထားတာတွေ့လိမ့်မယ် So I'm going to click on that, အဲ့ဒါနှိပ်မယ် and it's going to say how many nodes do I want to move? How far do I want to move along? ဘယ်လောက်ထိအဝေးကိုကျွန်တော်ထပ်ပြီးတော့ထပ်ချိတ်ပြီးတော့တိုင်းမလဲဘယ်လောက်ဟွာဝေးလဲတဲ့ So since one of our cables is 18 electrodes long, then we're going to move 18. ဒါတော့ကျွန်တော်ရဲ့ရွှေ့မဲ့ကျိုးကကျိုးတစ်ကျိုးစာရွှေ့မယ်ကျိုးတစ်ကျိုးမှာ18 electrode ရှိမယ်ဆိုရင်တော့18 electrode ကိုကျွန်တော်နံပါတ်ရေးရမှာဖြစ်ပါတယ်ထပ်ပြီးတော့တိုးပြီးတော့ဟိုဘက်ရွေ့ပြီးတော့တိုင်းသွားမယ် roll along နဲ့တိုင်းမဲ့ဟာဆိုတော့လေ And I say okay. Save. And it has now named my file slightly differently. အဲ့ဒီမှာဒါသူ့ရဲ့ file နာမည်ကိုတော့နည်းနည်းလေး What's a tilde in what's that symbol? အဲ့ဒါဘယ်လိုခေါ်လဲပါသင်္ကေတလို့ခေါ်လဲ So it adds a tilde. ဟမ် similar In English it's called tilde. Well, Tilde. it's actually what? It's a Spanish or Yeah, I don't know. yeah, it's just a symbol, tilde. It's Tilde. What is it on your computer? Like, on the top left,
Ah. On your computer, it's not key. It's your top left key on your computer. Well, if you have a... On your computer? ကွန်ပျူတာပေါ်မှာတဲ့ That's a tilde. So for one roll along, it adds one tilde. If I do another roll along, it will add a second tilde. အဲ့လို tilde သင်္ကေတလေးတွေတောက်ရှောက် roll on တစ်ခုမှာဆိုရင်အဲ့ tilde တစ်ခုပါမယ် So I'm telling you this because there's one other thing that you can do with these. I'm going to cancel that. This is everything. So I don't know if you can see that, but when you're collecting your data, you're out there, you're going to take an hour and a half to collect the data. ကျွန်တော်တနိုင်ခွဲစာတော့ကျွန်တော်တို့ collect data စုရဖို့အတွက်ယူဖို့အတွက်သွားရတယ် And you're sitting there twiddling your thumbs. ဒါအမှယူပြတဲ့အတိုင်း What's the term for that? You're sitting on your bum and you're not doing anything, but you want ကျွန် to တော် do အမှ something. ထိုင်ပြီးတော့ဘာမှမလုပ်ပဲထိုင်ကြည့်နေမယ်ဆိုရင်ပေါ့လေ We call that twiddling your thumbs. အဲ့လက်မပဲလှုပ်ကစားနေတယ်သူတို့ရဲ့သုံးဆောင်ပါပေါ့လေ So you're waiting for your data to be collected, and you can't do anything else except stand under the hot sun. However, the way the data collection is arranged is that it sweeps through the first cable first. So if we look at my pictures here, so the data collects that way. So it goes and collects these electrodes first. That gets the deepest data. ဒါသူတို့အဲ့အရှိဆုံးရကြတဲ့ဟာကိုအရင်ဆုံးအဲ့ data အဲ့ကနေရာကိုအရင်ဆုံး data ယူတာဖြစ်ပါတယ်တဲ့ So in total, we're going to collect. Well, we're going to collect 2,300. Or, I can't see what it is. 2,300 or 2,800 data points, 2800လောက် data 2800လောက် and we're doing it with we're collecting double points. So it's only going to take us 1,000 injections. တထောင်လောက်မျက်စိကြောင့်တထောင်လောက်စီမှာ But it's 18 is the last electrode on the first cable. 18ဆိုတာက is that 18 is the last 18 is the last electrode on the first cable. 18ကကြတော့ပထမဆုံး cable ရဲ့နောက်ဆုံး number ပေါ့နော်18ဆိုတာကဒီ cable တစ်ခုမှာပါတဲ့ဟိုဝိုင်အောင်တုံးလေး18ခုပြောတာလေ So once it has passed 18 electrode at the beginning of the sequences, it never uses the first cable again. တော့အဲ့18တိကိုသူကဟို data collection လုပ်သွားတယ် data 18တိကိုပထမကြိုးပေါ့ပထမကြိုးတစ်ဖြတ်စာကိုသူယူလိုက်ပြီးဒီကနေဟိုဘက်ကိုပြန်ဝင်တယ်ဆိုတော့လေအဲ့ကပြီးပြီဆိုရင်နောက်ထပ်ခါကျရင်အဲ့ဒီကြိုးကိုဒီလက်စီတိုင်းတဲ့ခါမှာလက်စီစီးတဲ့ခါမှာမသုံးတော့ဘူးကွာ So after about half of the data collection, that's 1,400 compared to 2,800. 1400ဆိုတော့ဒီ2800နဲ့တိုင်းလိုက်တော့တစ်ဝက်ပေါ့နော် I can disconnect the first cable, အဲ့ချိန်မှာဘာလုပ်မလဲဆိုတော့အဲ့ connect လုပ်ထားတဲ့ cable ကိုဖြုတ်လိုက်လို့ရတယ်ဖြုတ်ပြီးရင် then I can pull the electrodes, I can wrap the cable, and start to clean up the survey. ဆိုတော့အဲ့ survey ကိုဖြုတ်ဖို့အတွက်ဖြုတ်လို့ရပြီပေါ့ You mean that the other part, the other cable The other part continues to collect. ဆိုတော့ cable ကျွန်တော်၄ကြိုးဆက်တယ်မလား၄ကြိုးဆက်တဲ့ခါကျတော့တစ်ကြိုးမှာ18အဲ့ electrode ရှိတဲ့ခါကျတော့ဒါအဲ့မှာသူကအဲ့ number ကိုကြည့်ခြင်းအဖြစ်ဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ပထမကြိုးဒီတိုင်းပြီးသွားပြီလို့ပြောရမယ်ဆိုရင်ဒီပထမကြိုးတစ်ကြိုးစာကိုဖြုတ်လို့ရပြီဒီရှိတဲ့ဒုတိယကြိုးတို့ဆက်တိုင်းသွားနေမယ်အဲ့လိုပြောတာ Does everybody understand that? ရလားမယ် So you can start to pack up, အဲ့မှာကွာတိုင်းဆဲလို့ရနေပေါ့ or you can pick up those electrodes and cable and walk them up
and do a roll along. ဒါမှမဟုတ်ရင်အဲ့မှာကျွန်တော်တို့ကပြန်ဖို့အတွက်စနစ်ဖြစ်အောင်တိုင်းလဲပြီးရောကျွန်တော်တို့ပြန်လို့ရအောင်ဆိုတော့တိုင်းစီလို့ရအောင်မဝိုင်းရတယ်တိတ်မဲ့ cable တိတ်မဲ့တိုင်းလို့ရဒါမှမဟုတ်ရင်လည်းမတိုင်းမဲ့နဲ့အဲ့ဒါကိုတကြိုးစာဖြုတ်ပြီးတော့မှကျွန်တော်တို့ထပ်ဟိုဘက်မှာရှိမဲ့ဘက်အစုံကိုတွားပြီးတော့ချိန်မယ်ပေါ့ So you can then collect a roll along, and again you can go back and get the first cable after it's finished with the first cable on the roll along. So roll along နဲ့လုပ်ချင်တယ်ဆိုတော့ okay ဟိုမှာပြီးတဲ့ချိန်စပြီးတော့ဒီဘက်မှာလည်းပြင်ဆင်စရာရှိပြင်ဆင်လို့ရချိန်ရတာပေါ့နော် So the only way you can tell the timing and when you can pull it out is knowing what electrode or what quadrupole is collected. ဘာ quadrupole ကဟို data စီးနေတဲ့ data ရပြီလဲဆိုတော့အဲ့ဒီနံပါတ်ကိုကြည့်ပြီးတော့မှအဲ့ဟာဖြုတ်လို့ရမရဆိုတော့သိပါဖြစ်ပါတယ် So as you're looking at the monitor on the iris syscal unit, Syscal unit ရဲ့ဟိုဥစား monitor ကိုကြည့်ခြင်းအဖြစ် you see this number going by. ဒီနံပါတ်တွေကလို့ကြော်သွားနေမှာတောက်လျှောက် It's collected 700, 701, 702, and you can watch နံပါတ် it. တွေတက်မြင့်သွားမယ် When it passes that number, you can start to pick up your cable. ဆိုတော့အဲ့နံပါတ်လောက်ပေါ့1400လောက်ပေါ့အဲ့လောက်ဆိုရောက်ပြီကြော်ဝိုင်းပြီဆိုတာနဲ့ကိုဟိုဘက်ကိုကျွန်တော်ဖြုတ်ပြီးတော့တင်စီလို့ရပြီ If they don't want to measure anymore, so would they can they take out the cable both Yep. sides? No, No. because it's still collecting data on the other side. It hasn't collected all the shallow data up here. How about the other end? I mean, What's that? the other end. It hasn't collected this data in here. So you have to leave these ones here still. So then, ဒီဘက်ချမ်းကိုတော့ရန်ထားရမယ်အဲ့ဒီ first cable ကိုပဲဖြတ်လို့ရတာတဲ့ then when you get past 36, which is at the middle, you can 36 take ကျော် out, သွားပြီဆိုတော့ electric number 36ကို36ကျော်သွားပြီဆိုရင်တော့ you can take all of them you can take the second cable out. ဒုတိယ cable ကိုကျွန်တော်တို့ပြန်ဖြတ်လို့ရပြီ Yeah. And you have to wait until the end before you can remove the third and fourth cable. ဒီ3နဲ့4 cable 3နဲ့4ကိုဖြတ်ဖို့တက်ကြတော့စုံတဲ့ထိစောက်ရမယ် cable က4ခုရှိတာဆိုတော့တစ်ပြီးလို့တစ်ကိုဖြတ်လို့ရတယ်နှစ်ပြီးမယ်ဆိုနှစ်ကိုဖြတ်လို့ရတယ်ပြီးဒီနှစ်ခုတော့ခြံထားပေးရမယ်ဟိုဘက်ကိုသူတိုင်းတာမပြီးသေးတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ So that allows you to get out of the field sooner. You don't have to wait until everything has collected and then pick up everything. You can take it earlier. ဒီနည်းအားဖြင့်လက်အခြားနေရာတွေကိုတော့တိုင်းဖို့ကိုပြင်ဆင်ချိန်ရတဲ့အချိန်လည်းပို့ပြီးတော့ကုန်နေတာပေါ့နော် Okay, so we made the sequence. We have to get it into the iris unit. So you, တော့တဲ့ပြီးတော့ဒီ Syscal unit ယူမယ် so you select, you can see on your drop-down menu, you can't see it there, but you have File, file ရှိမယ်မှာ drop-down menu, Upload, upload ဆိုတွေ့လိမ့်မယ် and then it will ask you, well, you have to select the sequence too. Which sequence do you want to transfer? ဘယ် sequence ကိုလုပ်ချင်တာလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ sequence ကိုရွေးရမှာဖြစ်ပါတယ် And it's a little difficult for you to see that, but when you get this in paper form, you'll be able to see it. ဒီမှာစာရွက်မရဘူးဆိုတော့ကြည့်လို့အသိတော့မမြင်ရတော့ So there's one download cable. It's a USB, and it has a connector on this end. ရမယ်ဥစားကျိုးပါမယ် That goes in here on the blue, right here, ပြန်အောင်စီသွားပါမယ်အဲ့ဒါ which you can see. How does that go? 1, 2, 8. Sorry, I went over top the other pictures. You can just see the blue thing right here. Or you can do it from on top with that connector.
into there. And there's an extra download cable in case you have any trouble with it. ကျိုးဖို့လည်းပါတယ်ကျိုးဖို့တစ်ချောင်းပေးတာ And that's the other download spot right there. So then your sequence is 10C, 10D, 10E. Let's just escape from there. After you've, let's see, 10C. So you connect your download cable. download cable ကို You ကျွန် have တော် to ကြွား turn လိုက် the မယ် you have to turn the iris on, and you select iris ကိုဖွင့်မယ် sequence. If you remember Sequence that goes that green, showed sequence. And you do it with the arrows, which are the cursor keys, and the enter. အင်တာနက်ရတာတွေခင်ဗျားတွေရွှေ့ရတာတွေရှိမယ် You know, although you can't see it, that's upload is highlighted right there. And then it says load sequence. load sequence ကို load လုပ်မယ် So now this unit is waiting for a sequence to be loaded. So you have ဒီ to ဆက်က sequence ကို loading လုပ်ဖို့စောင့်နေရတယ် So that has established the communication between the two. ဆိုတော့ And you have to hit OK. okay နှိပ်လိုက်မှာ And then it comes up with a screen that says sequence ကအဲ့ဒီစက်ထဲဝင်သွားပါတယ် or SD card. SD card, do you know what that is? SD card yeah Yeah. And this system does not have an SD card, so you do it with a PC. PC နဲ့လောက်တာပေါ့နော်ဒီမှာ SD card ထည့်လို့မရဘူးဆိုတဲ့အခါကျတော့ And that's the default that's highlighted. So this just shows you the window that shows up to tell you the sequence has loaded. ဆိုတော့အဲ့ဒီတို့ရဲ့ဟိုပေါက်ဝလေးကြည့်စက်ပေါ်ရဲ့ကြည့်ပြီးတော့လေအဲ့မှာရှိတဲ့သူပြောလိုက်မယ် sequence က download loaded လုပ်ပြီးပြီလားမလုပ်သေးလို့ဆိုတော့သူပြလိုက်မယ် So that's great. You now have the sequence on the iris. Remember, I told you there was 12 the other, or 13. There's actually 12 spaces. တော်တော် space နှစ်ခုရှိမယ် Yeah, so it has 12 memory locations for sequences. sequence တွေအတွက်ကို12ခုစာ memory ရှိမယ်ထဲမှာ It will tell you where it has loaded the sequence that you want. ဆိုတော့ဘယ်မှာအဲ့ sequence ကိုဘယ်မှာ load ထည့်မလဲ loading လုပ်ထည့်မလဲဆိုတာကိုသူကတင်ရနံပါတ်နဲ့ပြောမှာဖြစ်ပါတယ် In memory location 1, 2, 3, 4, or whatever. memory 1 2 3 4ဆိုပြီးနံပါတ်နဲ့ save လုပ်တာဖြစ်ပါတယ် But you've typed the name in, and so you know what the name of it is. ဆိုတော့မှနာမည်ရိုက်ထည့်လိုက်တော့အဲ့ဆိုသူ့ရဲ့နာမည်ကြီးချက်ကျွန်တော်သိနိုင်မှာဖြစ်ပါတယ် So now, and lots of people have done this, they've loaded on the sequence and then forgotten to select the sequence on the iris. အဲ့ဒါ sequence ကို loaded လုပ်လိုက်တယ် loaded လုပ်ပြီးတော့မှဆိုတော့သူ့ select မလုပ်လိုက်ရဘူးအဲ့လိုမျိုးမိတ်တက်တာလည်းရှိတတ်တယ် So it's not a smart machine. It doesn't know that you want it to select the sequence you just loaded on. သူကကြတော့ကို loading လုပ်ထားပြီဒါပေမဲ့အဲ့ loading လုပ်ထားတဲ့ sequence ကိုသုံးမယ်ဆိုတာကတော့သူ automatic တော့မသိနိုင်ဘူးအဲ့ရွေးပြီးတော့ sequence ရွေးမှပဲ sequence ကအဲ့ဒါကိုတည်ပြီး So do you remember we had it set so that it was in standard mode? The mode ကိုကြာ standard mode ထားတယ် So if you've been doing a VES, you have to select automatic sequence. VES လို့မဆိုရင် automatic sequence ကိုရွေးလို့ရတယ် So you select the mode, you select automatic sequence, not standard mode. The automatic sequence ကိုယူမယ်သူကတော့ standard mode တော့မဟုတ်တော့ And in this case, we want to run the dipole 72 electrode at 4 meter spacing. 4မီတာအကွာအဝေးမှာကျွန်တော်82ချောင်းစာလုပ်မယ် So we arrow down, we cursor down to highlight that one. ကျွန်တော်ဒီ arrow တွေကိုနှိမ့်ချပြီးတော့ပေါ်အောင်ရွှေ့ရတယ် Then we hit enter. ရွေးပြီးဆို enter နှိမ့်မယ် And then we go through, it sets up, it tells us what the parameters are. ပါရမီတာဘယ်လောက်ရှိလဲဆိုတာပြောပြလိုက်မယ် It tells us how many channels, it tells us channel တစ်ခုပါတယ်ပြောမယ် VP equals 50 millivolts,
VP လို့ block ပါတယ်လောက်ရှိတယ်ဆိုအမှအကုန်လုံးသူပြနေမယ် You just have to hit enter, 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 enter. enter နှိပ်လိုက်ရုံပဲ Because you can't change those there. You have to change those if you want to separately. အဲ့ဒါကြီးချိန်လို့မရပါဘူးအဲ့ဒါ enter လုပ်သွားရုံပါပဲချိန်မယ်ဆိုတဲ့နေရာမှာတက်ချိန်မှရမှာဖြစ်တဲ့အတွက် So then you end up back to, it now thinks that it's going to collect that sequence. It's ready to go. the sequence ကို select လုပ်ပြီးဆိုတော့ဒါဆိုရင်တော့စလုပ်လို့ရပြီလို့ပြောလို့ရပါတယ် And then these are the pictures that you already have to actually run a data set, right? So you're going to say start, it's going to go through RS check and the things that we did the other day in the park when we had all 72 electrodes out. ကျွန်တော်တို့လေ start လို့နှိပ်လိုက်ပြီဆိုတော့လည်း RS check တို့ဘာတို့ညာတို့တော့ပေါ်လာနိုင်မယ် And that will best be done when we're in the field and you can be watching and remember we did the RS check, we fixed everything up and then we started it and it tells us its position. We don't change anything. ကျွန်တော်ဘာမှ change ရမှာမလို့ RS check လုပ်တယ် RS ကိုကြည့်လိုက်တော့မှကျွန်တော်ပြင်စရာရှိစင်စရာရှိရင်ထပ်ပြင်တယ်ပြင်ပြီးဆို okay position တွေပါမှန်ပြီဆိုတော့ကျွန်တော်ပြီးသွားပြီပေါ့နော်ဒီ setting ချရပါတယ် And you might not have noticed, but Uso Nang pointed out that they also do not collect the RS check data. No, for RS check. RS check ရဲ့ data တွေကိုသူတို့ကြတော့ save မလုပ်ထားတော့မှန်မှန်ပဲကြည့်လိုက်တယ် save လုပ်ထားမယ်ဆိုပို့ပြီးတော့ကြာချိန်ပိုများတဲ့အတွက်ကြောင့်လို့ save မလုပ်ပါဘူးတဲ့ Because it takes so much extra time. Yeah. Okay, so we can go through that on the weekend. We're getting, or tomorrow, I should say. Use computer master. Okay, so that's so. I gotta go down. So I'll just quickly go over the evaluation of the data with Prosys and the downloading of the data. You will get to see it tomorrow. ကျွန်တော်ကျွန်တော်တွေ့ရမယ့်ဟာဖြစ်ပါတယ် evaluation လုပ်မယ်ဆိုဘယ်လိုလုပ်မလဲဆိုတော့ပြောပြချင်တာ And it gives you a lot of information. These are the important ones. so အဲ့ဒီမှာကျတော့ information အများကြီးပေးပါလိမ့်မယ်ဒါပေမဲ့ဒီဟာတွေကတော့အရင်အရေးကြီးတဲ့အရာတွေဖြစ်ပါတယ် So the download steps are very similar to the upload. So upload sequence, download data. တော့ကျတော့ခုနကတော့ sequence တွေပါတယ်ကိုကျတော့ set ထဲကို upload လုပ်တယ်ထည့်ပေးရတာပေါ့နော် download ကျတော့ရရှိလာတဲ့ data ကျွန်တော်ပြန်ထုတ်ယူတာကို download လို့ပြောမယ်သူတို့ကတော့ပုံစံခက်ဆင်ဆင်လေးပဲဖြစ်ပါတယ် So with the download, you go to communication. download လုပ်မယ်ဆိုတော့ communication ကိုရင်သွားမယ် And you can see data download right there. data download ဆိုတဲ့စာလုံးတွေ့ပါလိမ့် You shouldn't have to change anything else. You just have to choose data download. data download လို့ပဲရွေးရုံပဲဘာမှတော့ပြောင်းစရာမလိုဘူး And it's an R1 plus, Cisco R1 Plus တွေမှာရှိ 2 or 4 channel, right? So you would select that. အဲ့ဒါရွေးရမယ် And remember, you have to know what range of data you're collecting. You have to know how many quadrupoles you have. အဲ့တော့ black quadruple ပါလဲဆိုတော့သိရမယ် And if you don't remember, I'll show you a way to check on here to get your final quadrupole. quadruple ဘယ်လိုကြည့်ရလဲဆိုတော့ဒီမှာပြန်ကြည့်လို့ရတဲ့နည်းသူတင်ပြပေးပါမယ် But even if you don't remember, you could download all 44,825 points, ဆိုတော့ quad အကုန်လုံးကို and you will have your data because it has the name of your data file with every single data point. data point တွေအကုန်လုံးကိုအမှ save လုပ်ထားတာလေအဲ့ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့နာမည်သိတယ်ဆိုတော့အမှပြန်ယူပြန်ကြည့်လိုက်ရင်အကုန်လုံးထွက်လာပါလိမ့်မယ် So we had 1,530 data points, 0 to 1,529 the other day.
So I'm just showing you this. So now it says connect the USB link between my computer, computer မှာဖြစ်လို့ဆိုတော့ connect လုပ်ပါတဲ့ USB check ပြီးပါလို့ပြောတယ် and that's them. They'll be connected. အဲ့ကျိုးတွေနဲ့ပြန်ချိန်ရမှာဖြစ်ပါတယ် And then on this machine, you don't have to do anything other than push the button that says download. ဘာမှလုပ်စရာမလိုစက်မှာတော့ download ဆိုတဲ့စကားလုံးလေးကိုနှိပ်လိုက်ရုံပါပဲ So there's a download button here, and then you just have to push OK on your computer with your okay လို့ computer နှိပ်လိုက်ရုံ mouse. ပဲ So we can't do that anyway because I don't have it connected there. But now I get to look at my data and see how good it is because it automatically downloads and download opens. လုပ်ပြီးသွားတဲ့ data ကိုကြည့်ကြည့်အောင်ဘာလို့လဲလောလောဆယ် download လုပ်မရဘူးဆိုတော့ check မှမ check ထားတာ So this is telling me the position of the electrodes that it did. It's got the row value. အဲ့မှာ row ရဲ့ tempo တွေ position တွေ electrode ရဲ့ position တွေပြထားတယ် It has the standard deviation. standard deviation နဲ့ပါတဲ့ STD If I had collected IP data, it would tell me IP IP data. တန်းယူရမယ်ဆို IP data ပြမယ် It's got- ပြဘူး It's got SP, the self potential, the current that's in the ground, even if we weren't injecting current. SP ရဲ့ tempo လည်းပါလာမယ် self was that self what self Self potential. self potential And so this data is automatically corrected by this system when it's ဒီ collecting နံပါတ် the တွေ data. ကတော့ဒီစက်ကပဲအကုန်လုံးလုပ်သွားတာမှန်အောင် As long as it's not varying wildly, as long as it's relatively consistent. ဆိုတော့အရန်ကြီးဥစ္စာမဖြစ်ဘူးအများကြီးပြောင်းလဲမှုအများကြီးမရှိဘူးဆိုရင်ပေါ့လေ But sometimes you might suspect some data that had high values like 500 millivolts or 2 volts or 3 volts. ဆိုတော့နာမည် You might throw that data in. ကနန်းကြီးတဲ့ဟာတွေဆိုရင်လည်းတော့တန်တရားဖြစ်ပေါ်ရရှိမှာပေါ့နော် Then here's your current, here's your voltage, the VP, VP ပါမယ် VMN, there's your IAB, that's your current. Here's how long we collected it for. And you can turn these off if you want to, and I'll show you that another day when we go through the software more. But one other thing that's important is what your voltages, what your batteries have been operating at. နောက် battery ဘယ်လိုသုံးလဲ battery သုံးချမ်းမှုပြမှာ So there's the transmitter battery, there's the receiver battery. transmitter battery ဆိုတာဟိုစားပေါ့ဟိုပေးတဲ့ဟာပေါ့ receiver ကလက်ခံတဲ့ battery So I always like to look at that to make sure the battery was still good. Both batteries were still good. The injection battery was still pretty good. It was occasionally going under 12 volts. battery ရဲ့အခြေအနေကြည့်မယ် battery ရဲ့အခြေအနေကောင်းမကောင်းလို့ကြည့်မယ်ဘယ်လိုကောင်းနေလဲဘယ်လိုလဲ And it will stop at 10.7 volts. 10.9လောက်ဆိုရင်ရပ်ပါတယ်တဲ့ So you want to make sure you have good data from there. အဲ့ data ကောင်းမကောင်းဆိုတော့ကျွန်တော်သိချာကြည့်ရမှာဖြစ်ပါတယ် So I'm going to click right on the top cell there, the row. So there are my row values ဒါ row သူ့ရဲ့ value တွေဖြစ်ပါတယ် all the way along. And you can see that there are some negative values of row, which are not good. so negative value တွေလည်းပါပါတယ် So- မကောင်းတဲ့ဟာတွေပေါ့နော် So that's data you want to remove. အဲ့ data တွေကျွန်တော်တို့ဖယ်ရှားလို့ရတဲ့ဟာတွေ You can also click on this little picture up here, and that'll give you a row အဲ့ pseudo ပုံလေး section. ကိုနှိပ်ကြဖြစ်တယ်လို့ပုံလေးထွက်လာမယ် So there's your row pseudo section. And in fact, you can see the variation from 0 up to 1,000. ပုံ So ညာနဲ့ထောင်ထိသူ့ရဲ့ကွာပြောင်းလဲမှုကြည့်လို့ရတယ် you can see there's not too many points that are negative. And point တော့ညာ negative ပဲသိမရဘူးနော်
Dipole often is very noisy, and so frequently you have to remove a lot of points from it. ဒါပို့တိုက်ပို့မှာကျတော့ချက်တွေအများကြီးတော့ဖိတ်ရှားရမယ်ဟာပါတော့ဆိုတော့သူက noise အများများတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့နော် And there's a number of ways to do that with this processing package process. the packaging process နဲ့လောက်အောင်ပါတယ် So here, full scale, down in this little corner here, you can see how many data points you have အဲ့ဒီတောက်မှာပေးထားတဲ့အချက်လက်လေးကလေ and how many data points are kept. ဘယ်လောက် data တွေကိုစုဆောင်းထားတယ်ဆိုတာကိုပြနေဖြစ်ပါတယ် So I'm going to do something that we often do. နောက် data ရှိတဲ့ဟာလေးလုပ်ပြပါမယ် Let me go back over to So first of all, there's something called Exterminate Data. This software was written by a French company, ဆိုတော့ဒါဒီဟာလေး software တွေကြတော့ပြင်သစ်ကုမ္ပဏီကရေးတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ and then it was translated to English. အင်္ဂလိပ်လိုပြန်ပြီးဘာသာပြန်တော့ So every once in a while, when you do something with either ElectroPro or Prosys, it gives you a couple of options to respond, and they're in French sometimes. ဒါကြရင်ဟိုခါကြရင်တော့ပြင်သစ်ဘာသာစကားနဲ့ပြန်ပြီးတော့မေးတဲ့ဟာမျိုးရှိတယ်ဒီပြုမလားဖြတ်မလားဒါမျိုးလေးလေအဲ့လိုမေးတဲ့ဟာမျိုးလေးရှိတယ် So not only do you have to know English for this program, you have to know French. ပြင်သစ်ဘာသာနဲ့တက်မှရမယ် But it's mostly simple. It's oui ou non, yes or no. တော့ yes လား no လားအဲ့လိုမျိုးဟာမျိုးတွေမေးတတ်တာပဲလား So you can, the other ones you'll figure out anyway. So they've written exterminate data in one spot and exterminate data in another spot. Exterminate is the correct one. exterminate ကကြတော့ကောင်းတဲ့ဟာတဲ့ But there are some misspellings at various times too. So problem data, good data. This is row versus level or depth. Okay, that's what the plots are. I'll give you some data. I think I might have given you a data file already for this one that you downloaded, but we'll do that on Wednesday. Wednesday Yep. then Now we have a Max. So I'm going to just be about 5 minutes longer, no longer than that, and then we can break for the day. But နောက်ထပ်9မိနစ်ပြီးတော့မှာပါ here's the exterminate bad data points. Did you see where I got that from? ဒါဘယ်နေရလဲဒီလား That's on the processing window. processing window ကနေပါ processing ကိုသွားမယ် Here's your exterminate bad data points. exterminate of bad data points So this is the dipole data from the park. ဒါတော့ dipole နေရတဲ့ဥစား data တွေဖြစ်ပါတယ်ဥစားပန်းချန်နေရတာလား And you can see that it's not great because it's spread around so much. ဒါတော့တိတ်ပြီးတော့မကောင်းဘူးပေါ့နော်ဒီဟာကြတော့ So you can do a number of things. You can just click on a point. It's in red. အဲ့ပေါ်ဘုံနှိမ့်လိုက်ခြင်းအဖြစ်တော့အနီအောင်ဖြစ်သွားတယ် That point has been removed from the data set if I say save. ကျွန်တော်ဒါ save ကိုနှိမ့်လိုက်ပြီးဆိုတာနဲ့အဲ့ဒီအနီအောင်ဆက်ပြလိုက်တဲ့ဟာဆိုရင်အဲ့ data ကိုကျွန်တော်မသုံးတော့ဘူးဖြတ်လိုက်တဲ့ data ပြစ်လိုက်တဲ့ data And you can bring it back in just by clicking on it again. သူ့ပြန်လုပ်ချင်တယ်ဆိုသူ့ပြန်နှိမ့်လိုက်ရင်တော့ပြန်ပြသွားမှာပဲ Or what we do first usually is what's called automatic filtering. ပထမဆုံးဟာဖြစ် automatic ပါလိုက်ပြီ The program has parameters such as you can't have a negative row value, row value ကို negative တွေမရနိုင်ဘူးပေါ့နော် or if the standard deviation is too high, standard deviation အရင်များနေဆိုရင်
this is manual filtering. Here's our row values. Here's our current, our potential voltage. That's our K values. That's IP. And here's your deviation. So you can do your own filtering. ဒီဟာလေးကိုယ်တိုင်ကိုယ့်ဟာကို manually နဲ့လုပ်လို့ရပါတယ် Or you can let the program do automatic filtering. And let's let it do its automatic filtering. ဒါဆိုတော့ automatic လုပ်ကြည့်ကြအောင် So if you look down in the corner here, you can't see it, but there was 2,300 points originally. And 2,380 points in the original data set. 380 And now there's only 2,201. So it filtered out 179 data ဆိုတော့ points. ရှိပြီးသားအနေကိုသူဖြုတ်လိုက်တဲ့အတွက်ကြောင့် auto ဖြုတ်လိုက်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ကျန်တာဒီနည်းနည်းယော့သွားတယ်ပေါ့နော်နည်းနည်းယော့သွားတယ် And it unchecks the bad data points that it's taken out. Can you see that that's unchecked? uncheck ကိုတွေ့လိုက်လား uncheck ဆိုတာမယူတော့တဲ့ဟာပေါ့ဖြုတ်လိုက်တာ So now let's go and look at what our exterminate bad data points are now. So it's removed all those points that were over here. ပြန်ကျင်းနေတဲ့ data တွေကိုဖျက်လိုက်ပြီ It's left some at the deepest level. ဆိုတော့အောက်ခြေနဲ့ကျနေတဲ့ဟာတွေရှိမယ်နည်းနည်း So maybe what we would do is click on these points and get rid of those. Maybe we might remove a few of those. အခုချင်းစီကိုပဲကျွန်တော်တို့မလိုအပ်တော့တဲ့ဟာတွေလေကျွန်တော်တို့ These are those shallow ပြီးတော့ These are those shallow high resistivity points that we're seeing in the data interpretation that Doug was showing. ဒါတွေဆိုရင်ကျွန်တော်ဗာလဲဆိုတော့အပေါ်ဆုံးမြင့်တဲ့ပြင်နဲ့အနီးဆက်ဆုံးမှာရှိနေတဲ့ resistivity မြင့်နေတဲ့အလွှာဖြစ်ပါတော့နော်အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ But that's pretty straightforward for you to see that the simplest thing to do is an automatic filtering, and then you save that file. ဆိုတော့ automatic ဥစားလုပ်တယ်လုပ်ပြီးအဲ့ file ကိုတင်မယ် And these files are called .bin files. top bin file Okay, and you can take those bin files and export them to either res2d-inv or to the UBC software. UBC software ကိုလည်းထည့်လို့ရတယ်လို့နောက်တစ်ခုပါလဲ What's another one the first one UBC and another one Res2d-inv. RES2D. RES, oh yeah, RES2D. sorry. RES2D or UBC. UBC ဆိုမှ RES2D အဲ့လိုထည့်လို့ရတယ်တဲ့ We'll go over that when we have a data set to download after tomorrow, okay? အဲ့ဒါကကြာမှလုပ်ကြတယ် So that's it for today. ဒီနေ့အတွက်ဒါပါပဲ Not really. I mean, it's it for you. So that's not it for today. I thought you said I should go all the way. Oh, I thought we were going to 5. We go to 4? 4. 4 is what we usually do, but that's what I said. I don't have to do mine today, Doug. use your time for it 9? 9 to 4? 9 to 3. 9 to 4. Yes, Four. usually. Oh, okay. Did you want to show something quick? My I think. Well, I want to at least get them to this. Let it come out. I can take. Is 10 minutes okay, or want to quit? Do you want to see one thing with the app, or do you want to quit? နောက်အဲ့ app ကိုနောက်တစ်ပတ်ကြည့်မလားဒီနေ့ကြည့်ပါမလား7 minutes လောက်ထပ်ပေးအောင်မလားဒါမှမဟုတ်လည်းပြန်ကြည့်ပြီးလားအဲ့ဒါလည်း so exhausted look at that face Okay. That's looking like we want to go. Sorry, Doug. I thought that was you had said just. No, well, and one thing that we are asking for Wednesday